Thokozani Gogo Parafili ushe libhaca umphangoma Cape Town apha eKapa kwelenhlanzi egugu lethu. Hey, inintsi into edibana nenyoka, iyindida indaba yenyoka. KwaseBhayibhileni kuthiwa uMoses wajula intonga yajika yayinyoka. Yaba kwaseBhayibhileni wajula intonga yajika yayinyoka. Kwasemyezini kuthiwa inyoka yaxelela uAdam adle eziqhamiweni, kuthiwa yayinyoka leyo. Wanemali kuthiwa unenyoka, wanemali kuthiwa hayi unenyoka, awunoba namali. Yindida indaba yenyoka, yindida indaba yenyoka. Kwalapha kwizibongo kwiziduko kuneziduko kuthiwa ngooJola, zibizwa ngenyoka, zibizwa ngenyoka. Zininzi iziduko ezibizwa ngenyoka, namadlozi mayisisi azinyoka. Yabo yindida, abantu abaninzi bayadideka indaba edibene nenyoka. Iyindida, waba nento zakho kuthiwa unenyoka, waphumelela elifini kuthiwa unenyoka. Abantu abaninzi baye badidakala ukuthi kwenzakalani emhlabeni. And kuthiwa mawuyiphuphisa ikubhijele seyilapha ecaleni kwakho ingakutyi, phinde kuthiwa sisihlwele, kuthiwa lidlozi. Abantu abaninzi indaba yenyoka iyababhida, abantu abaninzi bayadideka edibene nenyoka. Phinde kuthiwa hayi yinzunze, yinyoka. Uyabona abantu baba-confuse, bayadideka edibene nenyoka. eBhayibhileni ikhona, emagqirheni ikhona. Ma unemali kuthiwa unenyoka, ngaba wena uthini ngento edibene nenyoka? Uthini uPawulu, uthini ngento edibene nenyoka? Kuba ikhona eBhayibhileni inyoka, ikhona kuthiwa emagqirheni, kuthiwa igqirha libuye liphume nenyoka yothwasa, yathiwa yinzunze. Kuthini kuthiwa yinzunze? Kuba neziduko zabo kuthiwa ngooJola, ziinyoka. Izibongo zabo kuthiwa ziinyoka. Abanye mayivele emathungeni kuthiwa ziinyoka. Wena uPawula uthini? uPawula uthini ngento edibene nenyoka? Phawula wena uthini ngento edibene nenyoka? Iingcinga zakho wena ungaphawula uthini ngento edibene nenyoka? Chama kwiGogo Parafili ushe libhaca umphangoma uqengeba la eCape Town egugu lethu. Shake for Thokozani.